Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mag-update daw kita bigay ito rin lahat dalam Isabela City kita ko itu masyal-masyal daw. So insyaallah taala si sedi sa live te sa di municipal isab kita. So gusto rin Isabela raw kita gato galing kita ka sa update to rin lahat Isabela bangin ni pain mapindahin do pangin ni me papahapan nen. Ops, ini na idol may kamakanakan matuhin kita biar Jollibee dasa kay batan mambigite yene mamayaman may live tainin Navy Stars di awa kabokon bisa kita para donation si News Yakan Basilan TV. Okay, tag na kita masyal at kiyoseng kita inin. Oops, sorry. Kata sebut mas, ini polis deluhan. Pasti jauh kita kan. Kalau kita terkulung sama mas. Oke. Memang biang ini kalan motor belah ko ituin bang lagi perpindahan atau bang ini. Pendoan bisa memakak begini kadang ko itu kelengan Suka na standby say syukur sa mayamian syukur si Kaam bisa naro kita ko sa construction ko itu mismo anuhin bawa naro ko itu ini hinatulan ni sabihin ko itu yan Isabela Plaza ini. Gabi nga to bos kaya kita masih kadiri hatu paasek. Kaya bisa maasek. So simbahanin masih-masih katu masih-masih pero isa magkait katu miyaan may set di agamahin. Kita biyan maghahap bisa masih may simbahan din. Kaya man tayo sa masjid kan bang happy isa. Saw pergi pro traffic manaman. Kami sa nagmas. Oh, yagmas kamu. Stand. Oh, okay. Kurung salam yan, Waalaikumsalam sekam. Itu na uyat. Ngap kam te kata bokuhan kamera kun handle kun. Pakai tangan itu kan desep ku minom yan. Bu ini desep kun. Si Farhan Anhar nako 10 tahun di makan itu. Alhamdulillah ko itu kita none. Pemainnya may tiga ATM income. Oke, kita lanjut deh. Itu kan kita ini deh lo. Bang Paman, kan aku itu kaburu bisa lockdown COVID. Mereka karena masih matang begitu terlihat deh kata di shop nabu. Karena pisakin dia masih pindah tapi masih ini ya.
Lihat lagi apa next content. Dia internetin, magdekat-dekat. Wala ka mulali. Nakajoke mo naman. Para katulakis pag-record ko ng say, sabi kita yung pali-ali dali-dali. Pato bote kam daw napo parialem. Internet, nagmap kami, internet hindi, ang patay kalay pasir, di masag signalin natin ito, sabi lang ko ito. Kadre, so sabi ka may karendihan lo. Tinalaw may ayon ba yung record ko. O ito hanggang sabihin. Tagalan ba tayo? Parking. Ini tak parking. Amdo kita. Ma'am, daw kita bawa kayo rodal ito. Madyan yung pesi eh? 200? Oo, nakangkan bisag. Ay, 200 udah biyan. At ya, ang kuraw. Balik sa.
Bekat-bekat signalin. Para karena pulis, bisa kita parking ng sinin. Evaluasi kita. Na traffic public marketing. In public marketing ko ito tusinin. Kaya ka naman kam kapin tabot to patuwin nato. Sanduhin. Bauruinin. Balik-balik kita. Natala nanti pulasan pintu balik. Palibot kita bigat tahi, kapigat tahi kita bi. Lagi kita palihali si katek para kita bigat tahikin. Dukam kayak gini deh. Kita lah nak tahikin ini. Maaf kami hojok menamal tangan pun susah tuh enggak nih anu nih stand kamera nih.
Mabuhay tayong lahat. Kaya ito pagkatahi kita eh. Sabi ito parehela eh. Sang may matuhin do dero kami tanto interesado manamal suga videoinin para si may gamatuhin duglo pa nisab kita revisan sa friend kita tanto klaro manamal insyaallah taala bang basag na internet in paano sa kita naglayo sa kita balik tayo ko bantok kaya klaro sa inin. Okay, sir, ano na kita? Gantahik na. Port area. Ito pala ba yung pinanang ini? Port area kanya ato. Bang jaman-jaman lang si Lansainin, ang sa ini waktu maglaksak niya ahin ko ito kanya. Ito kan ya sambat malawing kosong. Oke, sige tayo kita ko ito. Kasi palihalihan ni may angin.
pakai hitungan ini. Sekarang cuma nama sekarang stand kamera. Biahe. Biahe pakai ini, Bu? Biahe pakai. Tampalan. Hah? Tampalan. Tampalan? Ano itong mo diyan? Ah, di na. Tampalan. Ini tambayan may ahin to sigad kinin bang may kapkuhap. Sana saong-saong kumisi. Subo-subo pa nasin ahin nasi tambay-tambay ni. May kasawang kapkuhap. Sinain may man bang paliglep ni matelewin. Pagka tampak ng sinin. Sa bahini nang duinin. Kwe Mayor Siti Jalia nanda Sir Mujibataman. Kita dan kepak. Insyaallah kita balik bote stand kameraten je ato saya mag laksu kameraten pengen tanan hadda. Teka mo itu kay katamban pe kalagihan ko. Masih pindah. Sabi masjidinin, masjid mahabbainin, masjid mahabba. Baru masih pindah masjidin po si Bingport area ini. Masjid mahabba. Ang teseb biya ni miyan masjid bakas zaman song pagsabilan may bang satan bi zaman song ilarakan. So kung ko ito sa pating may bang satan bi si agama sanduhin at sanduh pakamate iruk hadja kay lobo masjirin sampai ko ito tapi masih hapag sambayangan may ahinan si Sabila City inin. Ito si Bingport area ini.
Okay, nira taman saya nira to live 10. So si di harapan tayan na duelanin, arakala plamitan, arakala maluso. So tungan-tungan ni sabinin kabayan ko paglaiban na we lo ano ne, waiting na rokam, ganya ka na rokam. Hingga nero lagi ko katanaman te ilaiban balik lay. Pagsugor si may mamayamin, dasa kay patanong bigite mag-follow si page te, manggaksak follow yun pe. Demikian mag-donate sa kami star si kami si Nyusya kanin yulu diawaru istalin tabo kumbisa. Balik ko salamin sekali. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.